obası Selçuklu ordularının merkezi. Umurumda bile değil. Çekil önümden. Hiçbir yere gitmiyorsun. Burası birazdan tamamen üstümüze çökecek. Gün batmadan Akçay'ı isteyeceğiz. Alparslanların dönmesi yakındır. Aklınla düşün. Bir yolunu bulup evelallah çıkacağız buradan. Yanlış tarafı seçmenin bedeli Evdokya. Artık avcumdasın. Evdokya. Onunla evleneceksin. Seni ölümün pençesinden çekip kurtardık. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal olsun kardeşim. Yol açıksa tek tek ardından gelirsiniz. Çöktü! Delik çöktü!